Lĕ tiếp tục nao tŭ djuh mơi dơ̆ng weh. Tơ pơdai jar. Tiếp tục đi nao tŭ djuh dơ̆ng. Năp năng lượng kơ mơi. Năng lượng tui rai. Năp năng lượng kơ mơi nă. Mĭn đe lah ñong ơi, kơ eng lah ñong ing, ñong ing ơi tơ yơ đang ê, ô hơ lŏk blŏk kơ ñong. Năp hê nă krĕ nă. Yua hai bê dua. Kua kơ ô hing ngei ngei đuai kơ ô hing nang mơnat ô hiôk ñong kơ đei, wei ñong kơ yeng smeng mai kơ đô. Năp tăp năn nă. Năn bê mô nă ka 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 krĕ nă. Đei krĕ. Mă ră. Đei tŭ djuh nă. Ba al tŭ nă. Pŭt nă. Ñong ing